الحمد لله على ما أسدى من النعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أجزل لأهل الإنصاف أعظم المثوبة والكرم. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله البالغ من الفضل شم القمم، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الأندى من زهر الأكم، ذوي المناقب السنية والشيم، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مع قمة الثناء الباهر. Córiyotor moksod bicí usol, bicí fak, bicí behtor, kintu afsus, kessú musolmane bicí hótora sisot, ziyánor babote boyan gorón sa, munakasha gorón sa, elaj bafon sa, hás gorí zomana ibát entecár óiye de, e muhim sis yián, ziyán bicí hótornak sis, munkar fahish hakikatan, butoijja biyaram, mujtamaore fissá loi zade, o nofso, ze nofsor mazé tokiyot biyaramma nofso, en for sis yiánore andár gorí fela de. Cúndoijjare nafosón gore de. إنه يا رعاكم الله هتك الحرمات عند الشقاق. Izzotor uore hotá hon, hoijja don, hoijjar ottór mazé hórafore nocór gorón, maincór muúntu boyan gorón, ador muhábbot baade. Yáto en hon الفجور في الخصومة. Hoijjar mazé fujurai gorón, behásura gail don, cúndor muamala age accíl. الاختلاف سنة من سنن الله الكونية. Ikhtilaf on yián ekkán Allar sunna kauniya. Allah subhanahu wa taala hoór, ولو شاء ربك, Allar sailé beggúnore ekaththa gorí farer. Kintu manúic ól ikhtilaf ottá Allar zará rahám goijjé íba hókor mazé táke. Allah subhanahu wa taala foida goijjé hókot táibolla, kintu hélaf hoóde yián cór, hoijja fásad hoóde yián hélafor duara fásadot, ifsadot loi za. Ibn al-Qayyim rahimahullah hoóde, ووقوع الاختلاف بين الناس, maincór bútore ikhtilaf on yián to hámaha zoruri sis, لتفاوت إراداتهم, fottí zonor erada buz forok, kintu nafoseni de uán adawoti, bagawotir mazé foóñson. فالاختلاف أمر فطري, insánor fitrot ikhtilaf on. Hélaf, shiqaq, hoijja, fásad, yián óiye de mana córiyotor mazé. Ziyánor duara hodún mokor keid gora giyé. Ziyánor duara nuksan decór, insánor hókore beha huwa giyé. Endilla هضم حقوق كثير من المسلمين, beca beci musolmanor hók, hók diya no za, izzotor uore, dinor uore behásura huwa giyé. وتحجيم لانتشار الخير بينهم, ziyánor duara khair intishar no. فالاختلاف, ó musolmano, لدى فئام من الناس, kessú maincór eçe musibot yián am fam óiye. Butoijja sis bar kúle óiye. Maincóre honó forba no gore. Izzot wala manúic, usolla manúic. ولم يجلو من أحكام الشريعة. Ekkena córiyotor ikká no bafe. Nizor zubanore foóñsai féla. Ekkena gorí ikhtilafor duara nizor báiyor uore, bouwor uore, egena guccí fuañijja aijjar uore, dufaror zurattu faní fore fán, engorí uore gail. Beizzotta hotá eddúrot foóñse de, manúic munafik óite, murtad óite, kufuri, endilla hotá uddá hoi féla. Subhanallah, gail de de de, laanot, endilla fáca hotá, ar zonore beizzotta hotá hoó de hoó, Ar fitna, hóraf guman goré de goré, eén udda goré de, na honó akhlakot, na din Islamor akhlak, iínottú dure. Subhanallah. Ítara yián forai felaiyé de. Fujur hoó de yián hoijjar mazé nifakor haslot. Ziyánor duara keti goré de kiyór ba fitnar hoijjar, ويمكرون. Ítara gañt goré, mokor goré. Allah subhanahu wa ta'alar mokor yián foóñse, والله خير الماكرين. Etolla só hodún mahakemot, hodún hoijja, hoto dhoilla, hás gorí wasail tawasul zomana ibár mazé. Fujur fil khusuma, hoijjar mazé fajirai hotá hoón, yián bicí niroc. Fisk, bura maincór akhlak, córiyotor hélaf, nobir torikar hélaf. Yián endilla foóñsa biyaram, niroc akhlak, ziyánor duara córiyote mana goijjé, sokto waid aiccé. Allahu ta'ala hoó de, إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم. Tuáñrar zubane hotá hodún bair goró, tuáñra iín hoóiyo nofaró, óine náki noó, وتحسبونه هينا, tuáñra taradde ham goródde yián cóñço bóliyoré. Allar hañsé yián bicí azim. Maincór bútore kessú manúic duniyair rong dhong yián fosón. Allahu jalla wa ala ibar kolobot ki asé iín hoi fare, وهو ألد الخصام. ألد الخصام, bicí hoijja fasad goróiya. Allar naformanir mazé bicí sokto, batelottú larái goróiya. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoó de, إن أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم. Allar hañsé bicí nafosón manúic uba, bicí hoijja doiya. Manúic uggúa ar ekzonor nafosón gorón, ar ekzonor fosón gorón, yián to insanor tobiyat. Kintu fujurai gorón, manúic uggúar babote, ibarttú nafosón lar bóli, ibar babote dhoilla bodhoilla hotá hoón, iín muruotor hélaf, kiyam, islami kiyamottú dure. Rasulullah alaihi wa alihi wasallame hoó de, من خاصم في باطل وهو يعلمه, ze honó zone batelor torfóttu ibe larái gorér, hoijja fasad gorér, ibe hoi fare yián hók noó de. لم يزل في سخط الله, iba Allar sókot, Allar narazir mazé zetún foijjonto ibe yián eri noó de. Ar honó zone honó uggúa muminor babote boyan goijjé de óile, ibattú sis yián nái. أسكنه الله ردغة الخبال. Allar mazé ibare fuñcor mazé jahannamot saza háiye de, itarttú fuñc neelibó de, eçe ibar thíkana óibo. Allahu akbar. لقد جعل الإسلام الفجور في الخصومة. Islame hoijjar mazé galagali goré de ibare nifak, hális nifak buli korar diyé. Rasulullah alaihi wa alihi wasallam hoó de sairgán sis. Honó zonottú honókkan fagilé iba munafik hális. إذا خاصم فجر, hoijja dile fajarai gorón, ata fata ibar babote boyan gorón, fujur, hókottú beha, rod, hókore rod gorón. Ibne Taimiyya rahimahullah hoó de fujur hoó de yián ekkán endilla sis, gunáre zahér gorón, ar foñsa hotá hoón, fúnile gom nolá de ibar kolob fajir óiye de endilla ot faza. هذه الصفات الشائنة. E sifat iín muruotor hélaf. Abu Sufyan radiyallahu anhu hoó de, ما بلغ بك من الشرف. Tuáñttú zetó suwar goijjé, tui endilla izzot kodor wala manúic keéngorí óiyo? Hoó de, añí honó zon loi hoijja fasad óile ekkán rasta rakí, suláholla rasta rakí. Endilla Yunus as-Sadfi rahimahullah hoó de, añí Imam Shafi'ir dhoilla akolmon no dehí. Hoó de, añí ibár loi ek din hotár mazé munazara goijjí de masala ekkánot, yar baade añára iftirak óiyi. Ezzone mikká mikká ar mottú zetó dol óiyi, añáre átot dóriyóre hoó de, يا أبا موسى, añára ekkán masalat ektelaf óileyó, añára báiyain noó né, Añára ettefak ói no faittám, ekkán mosálat ektilaf óileyo, subhánallah. Bicí hótora óiye dé. Inor mazé, hoijja fasador mazé, hotá hoónor mazé, وضع رموز الأمة, ummotor boro, koumor dhoóñr alem ulama thík goróiya, tarár babote boyan gorón. Ekkená nofsóttu yián gom nolár bóli, honó fathi ónor duara, honó asabiyar duara, honó tonzimor duara. Subhánallah, endilla dui faáror zurattú faní felaban. Ar ezzonor uore izzotor babote e hotá inor mazé aró moza fon, subhánallah, ziyánor duara gá ummotor gá dhoóñr ói zagói. Fodol, fodolottú dure manúic haçahaçi ói zagói, sirasijja ói zagói. يهز رموزها. Yehuz, zibá boro dhoóñr dhoóñr manúic asé, ítararé lari féla. Tarár boro boro zinor ekteda gorá foré, inor babote hotá ól hoó za, musolman hók goríyoré, uitará, ze tará eçé honó hotá aileyó, honó kisimma munakasha munazara aileyó, ítara hotá inoré urai di féla. Inoré tasabbut goré, kená báfa sinta goré, dhang goríyoré, zubane ikká uikká, ahol sára, buz sára, am fam nocór nogoré. Allahu tabarak wa taala hoór, فتبينوا. Honókkan hotá ailé iyanoré tasabbut goró. Kiyá? Noóile duadi gorónor duara bicí afsus, nadamotir mazé foribó. Allah, Allah. Allar hañccé de insaf, adilor sáñte muamala goró. Hatta mukhálifor muúntu uddá Allar mazé hísab goríbou, bála muamala goijjé dé íbaré bodola. Zibáye hoijja fasadot fajerai goijjé, íballa sokto muamala. ألا فاتقوا الله عباد الله. Ó Allar banda ól, Allaré dhoro. Bála nofsówala bono, húciyar, hoijjar mazé fajera gorónottú. Ar الحذر الحذر, inottú dure, fattanin, fitnat fela de. Musolmanor babote hotá ól hoó de. Allahu jalla wa ala hoór, والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا. Honó uggwá mumin, mumina taráre aziyot de de. Zin honó tará honó ham no goré, subhanallah. Eéñte sungasún taráre aziyot don. Tará honó taráre aziyot no de. فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Ziyánor duara itará buhtan adde boro isim itará loiyé. Añárar Allahu jalla wa ala rasta dehái diyé, كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. Tuáñra insáf wala ó, honó, ze honó zon loi adil insáfor muamala goró. Arek ayatot hoódde, ó imandar ól, honó zonore no teceraiyó. Óito fare, zar babote boyan gorór, íba tuáñttú aró behtor óit fare. Honó zonore hekarot, bura, hóraf nozore no son, honó lokob loi nosobor babote inca no gorón. Ze honó zon endilla ham goré, yián fisk ham, ze yiánottú touba no goré, ítara zalim. Zodi yiánor mazé sukhriyat tecerattú mana goijjé de óile, ze tará niki mojlisot boi, ar zonor babote boyan goré, ar zonor izzotor babote giboti ól goré, ítarar halot keén óibo? Rasulullah alaihi wa alihi wasallam boyan gorí diyé, musolman óiba zibáye ar uggwá musolman íbattú salamotir mazé, zubanorttú yó, átottú yó, aziyotottú hefazotot, íba óilde musolman. Bála guman goré, húciyar, ar zonore suuzzon gorónottú. يتمم نبل الأخلاق. Din Islamor akhlak bicí boro. Ador muhabbot gorí tákon. Mujtama usol óibolla, ador óibolla, kolob ekattha óibolla Allah añárar toufik douk. Ar zonor babote húciyar boyan, izzotor babote hóraf afári zafári hotá hoónottú húciyar. Allahu jalla wa ala añárar zubanore sólibolla toufik douk. E fujur, fisk fujurottú añárare dure rakók. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.